Tere juttu, sinun teijäkijälle Hani ja tänään kysymykset ja vastuset koos Hanika! Ja ensimmäinen kysymys on meillä siis, miksi mulla on minkin punnit või täpit näo peal? Selle nimi on puberteet ja nende nimet on vinnit ja ne tekivät seal teismelist eas. Ja nüüd teine kysymus, kus alevikus või linnas elad? No ma ei ela päris linnas, vaid meil on alevikus, mille nimi on Kadrina. Ja kolmas küsimus on, et mis on Hani lemmiktund koolis? No, minu lemmiktund koolis ajalugu, sest seal saab filme vastu teha ja õppe ja koduseid töid. Kui ei ole just see e-õpe meil. Järgmine küsimus on see, et kelleks Hani tulevikus saada tahab? Selle ma jään veel vastuse võlgu teile, kahjuks ei tea. Mis on Hani lemmik videomäng? Väga raske vastus. No, minu lemmik videomäng on ikka Grotopia. Ja neljas küsimus on see, et kas ma saaksin enda lambipirni teile näidata? Kahjuks ma ei saa. Ei saa. Ma ei saa näidata, sest on täna kahjuks haiglas. Haige. Viies küsimus on see, et kas koolis läheb sul hästi? No, praegusel ajal läheb väga kehvasti, ütleks. Ja kuues küsimus on see, et millal tuli idee alustada YouTube'iga? See on, nagu mõned juba teavad, et video idee tuli seal kuskil 2018 alguses ja see oli selle suvakasbussi idee ja vaikselt niimoodi hakkasime filme tegema, kuni saime populaarseteks. Nii, ja järgmine küsimus on see, et miks sa reedel kütnud? Kütub, ma ei tea, mida see küll tähendab, nii et ma jätan selle küsimuse kahjuks vahele. Järgmine kord täpsustage korrektsemalt. Ja järgmine küsimus on see, et kuidas ma sain legendiks? Ja kas ma üldse olingi kunagi legend? Ei, ei usu. Ja järgmine küsimus on see, kas ma olen hiinlane? Kui ma oleksin hiinlane, siis ma oskaksin ka hiina keelt, nii et see ma ka pole. Ja järgmine küsimus on meil see, et mis su lemmikst laul on? No, laule mul välis päris palju, aga mu lemmikuks lauluks on La Passion. Ja järgmiseks küsimuseks on meil see, et kas sa tahaksid olla Eestis kuulsus? No, kuulus ma tahaksin olla. Ma ei taha olla Eestis kuulus. Ma tahaksin olla terves galaktikas kuulsus. Ja nüüd edasi või pigem häbeneksid seda. Ma võtan selle esimese variandi ikka. Ja järgmiseks küsimuseks on see, et mis mu lemmikenergiajook on. Paljud teist on ilmselt näinud, et ma joon hästi tihti kaldtee, eks? Aga see ei ole mu lemmikenergiajook. Tegelikult mu lemmikenergiajook on Red Bull. Red Bull, originaalne. Ja järgmiseks küsimuseks on, kas sa plaanid veel tulevikus Türile minna? Absoluutselt, ma lähen 100% Türile, võib-olla isegi lähen tulevikus sinna kunagi elama. Ma pole selles kindel. Ja järgmine küsimus on see, et on sul plaane Paide kunagi tulla? Miks mitte? Ikka külastan seda kunagi. Järgmiseks küsimuseks on see, et kas pruta on, kui ei, kas tahaksid? No ma ütleksin seda, et varem oli mul seal terve sadu neid pruute igal pool, jooksid terve lina peal laiali ja musitasin. Aga nüüd on mul seal, las ma mõtlen, üks kuni kaks pruta, kellega ma mitte midagi ei tee. Nii, ja järgmine küsimus on see, et kas sa oled päris ta baby? Mõtleme. 100% olen, vahe pole, kas ma tean seda või ikka, ma olen see. Let's go! Ja järgmine küsimus on see, et
Kas sulle meeldib koer või kass? Mõlemad on väga armsad loomad, aga mulle meeldib kass, sest nad ei ole nii sellist haukuvad, kes käivad hästi palju närvidele. Ja järgmine küsimus on see, et kas sul on naine? Naine ja pruita tähendab üks ja sama asi, nii et on. Ja järgmine küsimus on see, et kui vana sa oled ja neid on seal terve karinid, mõtleme, kui vana ma olen. Kui ma sündisin sel aastal ja suurend sel aastal, siis ma olen praegust 15 aastat vana. Nii. Ja viimane küsimus on see, et kas ma pesen hambaid? Muidugi, mitte. Sellega on siis video kõik, pange kindlasti like, suubige ja tõmmake kuttu!